Kusenjalo, leli qembu lithi SABC kufanele inikezwe ithuba lokuncintisana ne-MultiChoice. Abantu ngesigungu esiphezulu seqembu i-Central Command abenesithangami sabezindaba osukwini lokugcina lwengqungquthela yeqembu eNasrec eGoli namhlanje. Leli qembu lithi SABC ayingabanjwa ngophondo. They must be supported to continue doing that even in the continent, to give us content from the continent, to reintegrate us culturally into the continent. The SABC can do that. It's got the infrastructural capability to do that. Its financial problems were caused by ICASA more than the mismanagement there. There's no reason why those mass carry regulations were imposed on the SABC. No reason whatsoever, because the law is clear. They were supposed to be negotiated on commercially viable terms. SABC was supposed to be making money. In these all 10 years, it's been giving MultiChoice free content. I-EFF ithi ayizisoli ngokuxoshwa kwayo eminye imithombo yabezindaba uma inemibuthano emqoka. Ixoshwe amabhungane, i-Daily Maverick ne-Rapport ekutheni bazocoshela izindaba ezingqungqutheleni zayo. Leli qembu linxusa ukuthi ziqine izinhlaka eziqikelela ukuthi izintatheli zibika ngendlela engachemile. Our attitude is very different, guys, in relation to the problems we have with the media, that you need to strengthen self-regulatory mechanisms amongst yourselves that isolate intelligence or intelligence operatives. I-EFF isihambe emazwini wowayengumholi waseLibya uMuammar Gaddafi obumbano lweAfrika. We are advocating for a united Africa, which is one Africa, one currency, one passport. Ingcapha seyisele nabaholi abasha abaqokiwe nabasesigungwini esiphezulu seqembu ukuthi bafezekise umbono waleli qembu njengoba ukhetho lohulumeni bezindawo lwango-2021 lungasakhonjwa kude.